In zour, si la anvi promné, i fo mont Silos. La o lèr lé bien fré, sa sé in landroi klé d'os. In zour, si la anvi promné, i fo mont Silos. La o lèr lé bien fré, sa sé in landroi klé d'os. Eh, eh. Atann, mé lé zoli, ti shanté la. Hein ? Bin. Eh bin, moin va adoub sa èk in sirandane. Kosa, in shoz ? Kèl shoz ? Eh bin, in landroi lé pa fasil kité, tèlman sa lé gayar. Bin, Silaos mèm, oté. Silaos. Bin, sa, in non malgash, i vé dir sa mèm, mèm. In landroi ki gingn pa kité tèlman sa lé gayar. Voilà. É ou la romark in afèr, ou, tout bann vil dan lé ba i port in non katolik ? Bin, lé normal. Sak la batiz lé ba té katolik. Ah. Bin, épi la, na in bonpé landroi dan lé o i port in non malgash, mé lé normal osi, hein. Bin oui, parske na in lané ousa demoun la komans rès pou vréman isi La Rényon, lané 1663, kan payin èk in ot Fransé la débarké èk zot 10 soi-dizan sèrvitèr malgash. É sèrvitèr ? Oui, é dan se tan-la, té i di pa zésklav, té i di sèrvitèr. Bin, pa sito la débarké, bann Malgash la bor shemin, ziska labolision, é bin, bann zésklav malgash la, té sa maron. Mé, ou oi, kan té ariv laba, dan lé o la, hein, ousa, bin, lavé bann piton, ousa lavé le bann plato, bin, lavé poin de non. Zot, zot la batiz sa zot manièr, dan zot lang. Zis rézon, ouais. É ou gingnré pa dir amoin kosa de sèrtin non landroi i vé dir ? Oui, ma va éséyé, hein. Mafat. Ki amenn la mor. Non, li té in shèf maron san pitié pou bann shasèr zésklav maron. Bénar. Ah, ouais, sa. Ti Bénar, Gran Bénar. Ouais. Bin, in landroi ousa la fré i tat. Lé Mak. Ah. Bin, sa in landroi ousa lavé in maki. Sé bann ti sinz ke lavé fé ni de Madagaskar. Ah. Ouais. É bin, la pa rézis lontan, le bann pov ti sinz. Non. Koi ? Non, zot ras la fini an kari.